D yiwen n wudem, d udem n tussna, d udem i ɣ-d-ifkan aṭas i teqbaylit. Anwa ur nessin ara tura Deḥman At Ɛli, netta d inebgi-nneɣ daki ɣur-sen di Fransa, s-iniɣ i Deḥman, azul fell-ak. Azul fell-ak a Racid, azul fell-awen yakk i tugad dagi ad d-ismuqulen. Acḥal ayagi ur nemlal ara akken a Racid, ad d-nesmektay si 11 iseggasen, ma drus. Ma drus. Ma drus, deg Nigaran. Kul yiwen, aql-aɣ akken neqqar s teqbaylit, kul yiwen am ibawen afelluḥ. Ma yiwen di Kanada, di Ottawa, wayeḍ di Ṭalyan, umbeɛd di Fransa, umbeɛd di Belgique, umbeɛd ur neẓri ara akk. Voilà, finalement, illa akken qqaren s teqbaylit, siwa idurar ur nettemlili ara. Akka, akka, akka. Aql-aɣ yessemlal-aɣ-d lmektub. Voilà. Ad d-nawi ciṭ n wawal yid-wen. Voilà. Ma tebɣiḍ ad testeqsiḍ a Racid, steqsi. Nekkini a Deḥman aseqsi-w kan yeshel maḍi maḍi, axaṭer Deḥman At Ɛli, ma t-id-nadder, isem-is icudd aṭas ar tussna, tussna tafizikt ladɣa, netta i yellan, ma nudder-d akka imezwura i d-ineǧren abrid-agi n imawalen n tussna, yella win n tusnakt, Acab Remḍan, Ḥend Saɛdi, Layham, daɣen d amawal n tfizikt i d-yusan mbeɛd, ahat d Deḥman At Ɛli, akked daɣen yella umawal n tsenselkimt n Samiya Buẓefran, aṭas i d-yernan wiyaḍ. Ihi, a wi yufan ad nẓer amezruy neɣ acu i d-yewwin Deḥman At Ɛli ad iruḥ i wakken ad ɣ-d-yenǧer, ad d-yawi awalen neɣ la terminologie i ilaqen i tfizikt di teqbaylit. Waki akk ad nẓer aseqsi amezwaru a Deḥman. A wi yufan akken ad d-teḥkuḍ akka amecwar-ik. Deḥman At Ɛli, neẓra d mmi-s n Tala Xlil, n At Dwala, yeɣra di Tizi Uzzu, yeɣra akka cwiṭ-nni di Lezzayer Tamaneɣt. Ayen i ssneɣ fell-ak, truḥeḍ txedmeḍ yiwet n tallit di Ɛin Wessara, maca uqbel annect-agi, yewwi-d agerdas neɣ le diplôme si Fransa, tasdawit n Jussieu, l'observatoire i yettwassnen di Meudon, di Issy-les-Moulineaux di Paris, deg wayen icudden ɣer tussna-agi d tastronomit, astrophysique, voilà, ad nawi akk ameslay ɣef annect-agi. Aseqsi amezwaru, wi ḥkan deg amecwar-ik, ma d ansi d-yebda? Yerbeḥ, nekk tura d aqdim, tura ilaq ad neǧǧ akka kra n wawalen, ad neǧǧ kra n wawalen i tsuta i d-iteddun. Nekkni aql-aɣ nferreḥ akken i s-iqqar Sliman Ɛezzam. Sima sima nferreḥ ma nettwali akkagi tisuta, ilmeẓyen-nneɣ ṭṭafaren abrid i ɣ-d-ǧǧan idaddaten-nneɣ. Nekk amek i bdiɣ, mi kecmeɣ, bon, ɣriɣ di Delles, ɣriɣ di Delles, asmi kecmeɣ ar Delles, yella Muḥend Uharun yakan dinna. Delles imir-nni, d ukad yeqqaren tatiknikt, tatiknikt d tusnakt, technique mathématique, la plupart d wid ifazen i d-yufraren akk di tmurt taqbaylit ula di Lezzayer tamaneɣt, ttruḥun-d qqaren di tasnawit tatiknikit, tasnawit n Delles. Dinna yella yakan yiwen yiɣes, un petit noyau autour n Bunnat Muḥend Uharun, fell-as yeɛfu Rebbi, ad t-id-nesmekti. Kecmeɣ ɣer dinna deg useggas 1980. Yettusemma juste après tafsut n Imaziɣen n 80. Ɣriɣ dinna 3 snin, mlaleɣ-d ayen din, mačči d yiwen, mačči aṭas, ad t-id-nini, mačči d yiwen kan ad t-id-nader, gar-asen ad d-smektaɣ wid iruḥen, Muḥend Uharun fell-as yeɛfu Rebbi, yella winna isem-is Ǧaɛfar Weḥyun fell-as yeɛfu Rebbi. Nella yakenni, mi lliɣ di tesnawit, 1983, mi d-wwiɣ akayad, le bac, kecmeɣ ɣer Tizi Wezzu, di tussniwin tufrinin, ayen umi qqaren s tefransist les sciences exactes. deg useggas-nni 1983, imiren yella daɣen Tizi Uzzu mazal yella yiɣes, yella umussu, yella umussu dinna, gar-asen winnat Ḥend Saɛdi, Remḍan Ɛeccab, Awmer Ulaɛmara, ani tzemk akk ad sɣaren-iyi irkelli. Mi kfan taɣuri, mi kfan aselmed n tussna, nettarra-tt i lxemsa d asawen, nettarra-tt i tmaziɣt. Akked Remḍan Ɛeccab. Donc, ur nettmeslayeɣ di 1983, yettusemma 41 n ssna-agi. Sinna mi kfiɣ, lḥukuma n Lezzayer, amek texdem, mi twala llan akk dagi iḍefren tussniwin tufrinin, ttnejmaɛen ayen din di Tizi Uzzu, xeddmen tasertit, nehni i yeskarayen, i yessedduyen amussu, i wakken ad t-rẓen, amek xedmen, kksen akk, amek i s-qqaren tura, un département, agezdu. Agezdu n tussniwin tufrinin, kksen-t si Tizi Uzzu, rran-t ar Lezzayer tamaneɣt, rran-t ar Bab Zzwar. Dɣa Deḥman, kini imiren dinna lliɣ d anelmad tesdawit n Bab Zzwar, deg useggas wis sin, dɣa cfiɣ aṭas i d-iruḥen inelmaden si Tizi Uzzu. Telliḍ gar-asen keččini, le département de physique. Voilà, lliɣ nekkini, llan akk imeddukal-iw. Alors, 87, 87, ssuliɣ le DES, physique n iseḍra, physique des rayonnements. Tafizikt n iseḍra, sina ruḥeɣ zegreɣ-d ar Fransa. Ruḥeɣ-d ar Fransa di ctember 1987. Bdiɣ leqraya di l'observatoire n Meudon, l'observatoire de Paris, Jussieu Paris 7, mais akka s-qqaren l'université. Xedmeɣ, bdiɣ qqareɣ tastrophysique akked tikniyin n tallunt, c'est-à-dire astrophysique et DEA d'astrophysique et technique spatiale. Kfiɣ le DEA-inu, sewjadeɣ ad heggiɣ le doctorat, kecmeɣ ar tmurt, ttwaḥebseɣ di tmurt, ur yi-d-fkin ara le sursis, xaṭer mi ur ad skriɣ le doctorat. Dɣa sina i tebda, nekk lḥal déjà, yettusemma, kkiɣ-awen deg wawal, di Bab Zzwar daɣen, lliɣ akked tiddukla imedyazen, en 1987, neɛreḍ-d Dda Lmulud, nxeddem, ula dinna nesker, nesɛa akka amussu, yettusemma armud adelsan, imir-nni yella d armud adelsan, i wakken. Faẓeɣ tagnit ad Ḥman, ad nefk azul d aḥmayan i Ḥamid Ubaɣa, Saɛid Cemmax. Lliɣ akked Ḥamid Ubaɣa, Saɛid Cemmax. Ini kan kina ddaɣ, akken qqaren, am yisem, c'est-à-dire comme une comète, s trumit. Donc, ayen ɣriɣ kan aseggas aneggaru. Cfiɣ illa Remḍan Ɛeccab ɣ-isɣaray tamaziɣt. Remḍan Ɛeccab, tella Dehbiya weltma-s, illa Ɛebdennur, nettsellim fell-asen ukan da llan, tura Ɛebdennur han di Marikan waqila, Dehbiya attan di Kanada waqila, akken i ken ɣra. Kkiɣ-awen deg wawal, imir uɣaleɣ-d, nniɣ-d uɣaleɣ-d ar Lezzayer 1990. Imir kan, deffir n tifranin-nni n 5 yunyu 1990, asmi i yewwi lfis akk tifranin. Wilaya n Lezzayer, sauf la Kabylie. Dinna iban-d belli, mi d-kecmeɣ, bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer Fransa, nnan-iyi-d, "Awa, yemmut le sursis-inek, gumman ad k-id-beddlen," et tout. Donc, ad ttnadiɣ, mlaleɣ-d Remḍan, ruḥeɣ ar tesdawit, Remḍan d ameddakel-iw, akken Remḍan Ɛeccab. Remḍan Ɛeccab, voilà. Donc, inna-k, comme d netta i yesseɣren tamaziɣt, qqareɣ ar ɣur-s, mi bdiɣ, mi kecmeɣ ar tesdawit, inna-k, ahan, ad nesker, ad nexdem akk, tura ilaq taqbaylit-agi, tamaziɣt, bon, ar ɣur-neɣ imir-nni d tamaziɣt. Inna-k tamaziɣt-agi, ilaq ad tili deg unnar kan n isefra, neɣ n ungalen, neɣ tullisin, neɣ ilaq ad tessitsa, ilaq ad tenfufed, ad taɣ iḥricen nniḍen, annar n tussna ladɣa, inurar nniḍen yecban annar n tussna. Kkawen deg wawal. Tura ilaq daɣen ad d-awiɣ ciṭ n wawal ɣef winnat, ɣef usenfar-nni umawal amezwaru n tusnakt. Anwa i t-iheggan? D winnat, d Remḍan Ɛeccab, akked Ḥend Saɛdi, akked winnat Muḥend Layham. Muḥend Layham, professeur Layham, professeur n tusnakt, yerna daɣen professeur de médecine, c'est un médecin, il ixeddem la psychiatrie, donc yawen-iten, yella dagi, winnat, yella dagi Salem Cakar, nettsellim fell-as, ad s-yezɛef Rebbi di leɛmer. Yawen-iten, yenna-yasen, voilà, yefka-yasen, bdan le projet-agi en 1982, 1982. 1984, lliɣ qqareɣ ɣer Remḍan, d netta i ɣ-d-yennan ahan yekfa, ad d-yeffeɣ di Tefsut. Tafsut d tasɣunt i d-iteffɣen imir-nni di Tizi Uzzu di Lezzayer, d tasɣunt Tafsut ahat ssnen-tt akk. Dɣa yeffeɣ-d di Muǧa Baski, dɣa yeffeɣ-d di 84, di janvier. Cfiɣ am ass-agi, numéro spécial, maths. Voilà, numéro spécial, la série spéciale, yeffeɣ-d. Dɣa yenna-k Remḍan, mi uɣaleɣ, ruḥeɣ ɣer Tizi Uzzu, yenna-k ayen ur tettruḥuḍ ara ad txedmeḍ, ad txedmeḍ asenfar i tfizikt, nekkni nxeddem wagi mathématiques, n tusnakt, ad txedmeḍ yiwen i tfizikt, dɣa ad nmuqel wayeḍ ay ixedmen la chimie, l'informatique. Takimit, tasenselkimt, tella gar-aneɣ, neɣra akkenni, Samiya Saɛad, tura Massa Buzefran, ula d nettat teqqar tamaziɣt ar Remḍan et tout. Dɣa ula d nettat dɣa teṭṭef, syin d afella, teṭṭef asenfar-agi n tsenselkimt. Nekkini ṭṭfeɣ asenfar n tfizikt, asenfar n tusnakt yella yakan, yeffeɣ-d, dɣa nebda nkemmel akkenni. Ula d idlisen s wass xedmeɣ, d idlisen i d-yefka i Remḍan, winna Dda Lmulud, fell-as yeɛfu Rebbi, winna Salem Cakar, yawen-iten daɣen. Lukan i d-yefka, xedmeɣ-asen des photocopies, jemɛeɣ-ten, ar tura mazal ar ɣur-i idlisen-nni, anda d tira n Dda Lmulud, anda aseɣti, ixdem kra iseɣtiyen, kra n wawalen ur yewwilen ara. Dɣa yenna-k Remḍan, atan ad ken-id-smektiɣ kan, di send tikli-nni n 25 janvier, yennayer 1990, lḥukuma n Lezzayer tebra-d ciṭṭaḥ, tebra-d ciṭṭaḥ, ils ont créé le DLCA, le département de langue et de culture amazigh di Tizi Uzzu. Dɣa yelli, imana ad theggin ad xedmen la première promotion. Winnat, Remḍan, yenna-k ayen ur tettekkiḍ ara ad txedmeḍ magister, ad txedmeḍ asenfar-agi inek, présenter. Dɣa présenter, din i mlaleɣ Saɛid Cemmax, ula Saɛid Cemmax imir-nni i yebda waqila c'est la première promotion, carrément. Bakken nekkini ttwaḥekmeɣ, ttwaṭṭfeɣ s service national, yettusemma, ilaq ad sɛeddiɣ lɛesker. Di Tizi Uzzu qqaren ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d anelmad, ad tesɛeddiḍ lɛesker. Ssneɣ yiwen umeddakel-iw yessawel-iyi-d, yenna-k ahan di Ɛin Wessara ttnadin imesfiziken, neɣ ifizikanen, ma s-nsemmi akka. Ad d-truḥeḍ ad tesɛeddiḍ lɛesker, la forme civile. Acimi? Axaṭer en 91, imir-nni tebda tettenququl tmurt, tebda tekker ṭṭrad-agi aɣarim, la guerre civile. Imir-nni tebda la guerre civile, yenna-ten-agi le FIS, irebraben-nni le FIS, imir-nni tekker, yettusemma, ini-k ad tesɛeddiḍ. Dɣa kecmeɣ ɣer Ɛin Wessara, meɛna wwiɣ asenfar-nni-inu, xeddmeɣ-t ma sɛuɣ lweqt. U ttruḥuɣ-d ar Tizi Uzzu, ttmiliɣ akked Massa Buzefran, imir-nni mazal werɛad tezweǧ Samiya. Nettat, les années 92, 93, 94, ttaruɣ deg uɣmis Tamurt, imir akked winnat, Aẓru Lukad, Muḥ, ara nettsellim fell-as. Salem Zania, Iẓuran, voilà. Après, ouais, Iẓuran, plus tard. Après, Yettusemma aɣmis Tamurt, waqila mi nɣan win Saɛid Taẓult yeɣleq. En 94. Yunes Ɛedli deg-s, yella deg-s. Yella Yunes Ɛedli deg-s, yella. Yeɣleq, nekkini ttruḥuɣ 90 wessara, ttemliliɣ akked Salem, ad tsenni fell-as, ɛandi en Catalogne, justement. Voilà, d amaru ameqqran, yesɛa ayendin deg yedlisen, et tout, nettsellim fell-as ayendin. Ttawiɣ-d icawiyen, ḥefḍeɣ tacawit, parce que sɛiɣ imeddukal-iw d icawiyen, neḥfeḍ tacawit, nettaru, nettɛaraḍ ad nseddu icawiyen ad ddun yid-neɣ, parce que iman i yebda grève du cartable, ma tecfam, en 94, septembre 94. Aɣunzu aɣurbiz. Aɣunzu, voilà, aɣurbiz, voilà. Ak yeɛfu Rebbi, Racid. Ikemmel, Samiya tkemmel asenfar-is, yuɣal yeffeɣ-d umawal-is, nekkini daɣen nekkini mi lliɣ d amnadi xeddmeɣ si 8 ama 6. Di Ɛin Wessara. Di Ɛin Wessara i lliɣ. Di Ɛin Wessara si 1991 armi d 2001, après, bon. Voilà. 10 iseggasen i tesɛeddaḍ din. 11 n sna i sɛeddaɣ di Ɛin Wessara. Dɣa teffɣeḍ ad truḥeḍ ɣer Fransa. Umbeɛd, bon, syin akkin, nekk ttkemmileɣ, ttekkaɣ di temzizzelt akked, ttsellimeɣ ɣef Yidir Ḥmed Zayed akked Malika Ḥmed Zayed. Tameṭṭut-is. Voilà, tameṭṭut-is. Tesken tamzizzelt n Mulud Mɛemmri. Tamezwarut, arraz n Mulud At Mɛemmer. Dɣa kecmeɣ s usenfar-nni-inu, wwiɣ-d arraz amezwaru. Yettunefk-iyi-d waqila 1999, 2000. Idlisen i d-fkan d l'association i yexdem Rachid en 1999, la COH. L'association culturelle amazigh. L'association culturelle amazigh, i ten-id-iceggɛen, d dictionnaire n Dali. Dessiner yes-sen, winna taqbaylit, taqbaylit, Dali 1 akked Dali 2. Dali tettekka daɣen l'association. 82 akked Dali 2, français kabyle, i d-yeffɣen en 1986. Voilà, d wagi d arraz, ar tura mazal-aneɣ ar ɣur-i, sqedceɣ-ten ayendin. Sinna, wakken xeddmeɣ aṭas di physique taɣisant, ssalayeɣ. Ula ma Deḥman acu yelhan deg-s, yessexdam kiki awalen kiki n tussna, tafizikt taɣisant, n yiɣes, iɣes n noyau, donc physique nucléaire, yufa-yas-d ixef-is, wala tafizikt Voilà, ittusemma ssexdameɣ, nettɛaraḍ ad nesselḥu, ad nesseddu. Yani, tamsirt n yal ass, yani, yal ass, akkagi, akkagi, llan wawalen tura qqareɣ ayendin idlisen-agi teffɣen, ttaddameɣ-d akk awalen, ttmuquleɣ tikwal lhan, yiwen ad sen-ixdem ce qu'on appelle en français la dérivation de sens. Awal aqdim ur sexdamen ara medden, ad t-id-nejmeɛ, ad s-nefk anamek nniḍen, u ad t-nessekcem, ad t-nrecycli, u ad yesɛu lmeɛna nniḍen. Akka. U ad yeqqim akkenni s talɣa-nni-ines authentique kabyle, ittusemma ur yessexrab ara ilugan n tira taqbaylit. Ma d-sekcamen nekni zik, imezwura-nneɣ sekcamen-d awalen si taɛrabt, imeɛna sedduyen-d amagrad-nsen, l'article-nsen, s llam-nni yessexrab ilugan swayes i tzemreḍ ad ddmeḍ, ittusemma, asget. Ma txedmeḍ asget, ad yuɣal ad tmileḍ tesseqdaceḍ ilugan n taɛrabt. Akka, amedya, lmut, lmut, tella tmettant, tuɣal d lmut, wwin-d amagrad, l'article n taɛrabt, lmut. Akka. Donc, nekkni, win at illa Ɛebdennur Ɛebdeslam, ad nsellim fell-as ayendin. Ḥemmleɣ, ɣriɣ taktabt-is, justement, netta i d-iwellhen ɣef wayagi. Ma d-awim, ulac tameslayt ur nettawi ara ar tayeḍ. Ula nekkni d tamaziɣt taqbaylit, llan taɛrabt akk dagi akk ɣ-d-izzin, ma llant snat tmeslayin, yani, zdit akkenni, ta tettak i tayeḍ, ttawin awalen. Imeɛna ma ad nawi, ilaq ad nḥader, ad nettawi telle manière, ilaq ara nessexreb tameslayt-nneɣ. Akka. Ad negzem gar wacciwen. Gar tacciwin kan. Ad kemmleɣ kan akka awal. Imir-nni, bon, mi d-uɣaleɣ d Ɛin Wessara, ssawlen-iyi-d si Ṭelyan. tawnit Iṭalyan, llant Tura d aḥric wis sin, si 2001. Si 2001. Ad nwali Deḥman amek i iruḥ ɣer Turuft i tikkelt tis snat, acku ur tettuḍ ara belli ixdem le DEA-ines di Meudon, dagi di Paris. S le DEA, tura ad iruḥ le doctorat, neɣ akka? Voilà, mbeɛd ssawlen-iyi-d, la ttqelliben win, lliɣ imir-nni ttaruɣ ayen din, ttaruɣ s teglizit, di tesɣunin tigraɣlanin. Imagraden, imagraden yesɛan lqima, parce que c'est comité d'arbitrage. Donc, comme uɣaleɣ ttwassneɣ am akken c'est un spécialiste, yettusemma, akken as-neqqar, d aggag yeqqaren, un spécialiste aggag s tmaziɣt n umawal. Amazzag, qqaren amazzag. Amazzag, voilà, spécialiste amazzag. Aggag, bon, intellectuel. Intellectuel. Voilà, ssawlen-iyi-d, nnan-d ma txedmeḍ ar ɣur-neɣ un stage, umbeɛd ruḥeɣ ad xedmeɣ un stage, nnan-iyi qqim kan ar ɣur-neɣ, ad txedmeḍ doctorat, un PhD, di teɣlist, la sûreté nucléaire, taɣlist taɣisant. La sûreté, voilà, taɣlist taɣisant, c'est la sûreté nucléaire. Voilà, tura d annect-nni i d-iwwin ar dagi, tura xeddmeɣ akked EDF ɣef la sûreté, tisɣar tiɣisanin, les centrales nucléaires n EDF. L'électricité de France, ttwassneɣ la tura dagi di Paris. Voilà, d annect-nni i d-iwwin tura ar dagi ar Paris. Voilà. Alors, tallit tis snat n Ṭṭalyan, 16 n sna. Ruḥeɣ-d en 2001. Tura, amek i d-ruḥeɣ, amek i qebleɣ? Nekkini, naqal ɣileɣ tura ad lliɣ ciṭ tewwurt, ad d-mmeslayeɣ ciṭ, yeɛni, ɣef tsertit ciṭṭaḥ. Zik, nekkni neḥseb, yelha wawal-agi, ad t-id-nini kan. Lliɣ ttamneɣ mliḥ s Lezzayer, belli Lezzayer akk d tamurt-iw. Acku baren idammen ibabaten-nneɣ fell-as, d imeɣrasen, voilà, même ruḥen d iseflan, donc d akal-nneɣ irkelli. Donc nettamen d tamurt-nneɣ. Makken i ffɣeɣ si tmurt taqbaylit, sɛeddaɣ 11 n sna di Ǧelfa, yal ass ttwaliɣ mačči akkenni i ttwalin Izzayriyen nniḍen tamurt-nsen, nekkni ḥesben-aneɣ des coopérants techniques. Ḥesben-aneɣ am akkenni nusa-d kan, am akken si tmurt nniḍen i d-nekka, nusa-d ad nɛawen deg iḥricen, tatiknulujit, voilà, ad nɛawen, am akkenni iɛedda-yaneɣ lamer, ur zmiren ara ad k-fken. Alors, syenna ad lḥuɣ ar dagi. Lliɣ responsable nekkini, nekk i d-ixelqen asermay, donc un laboratoire de détection nucléaire. Nxeddem asenfli, yenna-ten, développement. Le développement, donc asenfli, le développement de détecteurs nucléaires pour le contrôle des réacteurs nucléaires. Hein? Wa d annect-agi, nekk i t-id-ixedmen, buk ruḥeɣ si Fransa, wwiɣ tarrayin, les méthodes, tarrayin-nni, amek leḥḥunt tmura i ɣ-yeǧǧan deg wannar-agi, ttɛaraḍeɣ ad t-id-awiɣ, wa t-leqqmeɣ, ad t-cetleɣ dinna di tmurt. Ittusemma ula d le haut commissaire à l'énergie atomique, mi d-iruḥ ar ɣur-i, mi d-ikcem ar lbiru, yesmuqul lbiru, yesmuqul laboratoire, yeqqar, on dirait on est en Europe. Et pourtant, acu xedmeɣ, win iḥemmlen tamurt-is, ad yerr tamurt-is tif akk tiyaḍ. Ad yerr tamurt-is tif akk tiyaḍ. Ittusemma netta yesmuqul akka, acu i d-iwwin ar lbiru-iw, tura ur d-ḥekkuɣ, d tamsalt nniḍen. Buk nettekka, mi walaɣ atmaten-iw nɣan 128 di tefsut. Aql-aɣ 2001, tafsut taberkant. 2001, wa lliɣ d aqerru ɣef usermay n usefred aɣisan, détection nucléaire, asefred aɣisan. Donc, nxeddem-d di Ǧelfa, tella la communauté kabyle, tusemma tella teǧhed. Nxeddem-d, nettekka ama di JSK bac ad tawi les coupes d'Afrique-nni-ines, la série-nni, tlata les coupes. Ama ukabar n RCD, ama Asmi d-iruḥ Saɛid Saɛdi ar Ǧelfa di tefranin 1995, d nekkni i d-yewwin isekcem-is ayenna, neččur-as tazeqqa, i wakken ad d-iban anamek-nni, Lezzayer kamel, Lezzayer kamel, tusemma, il représente, hein, il représente Lezzayer kamel, xas akken d Leqbayel kan i yellan, tuget deg-neɣ d Leqbayel, kkes-d yiwen neɣ sin kan, da. Bon, kkiɣ-awen deg wawal, sinna, donc, mi d-leḥqeɣ en 2001, nnan-iyi-d ɣer truḥeḍ ar Lezzayer ad txedmeḍ la marche akked Leɛruc. Ih, nekkini mačči finalement, f annect-agi i d-tusiḍ. Ih, ha? Mi d-tusiḍ en visite ɣur-k. F annect-agi, f annect-agi, tura tkemmel, f annect-agi d-ruḥen ar ɣur-i. Pourquoi yewweḍ lexbar le BSA, le BSA c'est le bureau de sécurité administrative, mbeɛd yuɣal BSP, bureau de sécurité préventive, et tusemma, mi kecmeɣ akken ttekkaɣ, nniɣ-as non, nniɣ-as je suis un citoyen algérien, normalement que les Algériens, ma walin akken, ils doivent soutenir. Donc nekkini je soutiens, c'est des Algériens, Leqbayel. Bon, ok, mais nettamen akk belli les Algériens i nella. Akkagi i tella imir-nni. Taswiɛt-nni. Eh ben, nekkini walaɣ acu yeḍran. Ruḥen à minuit, ɣelqen-iyi, rẓan laboratoire-inu, rran-as lkaḍna, ɣelqen-iyi lvista-inu, nekkini bakken xeddmeɣ, ttaǧǧaɣ akk iceṭṭiḍen-iw dinna, d win i d axxam-iw, ɛawed, xeddmeɣ ayen din, xeddmeɣ même deg yiḍ, llan kra ma yi-d-walin, d imeddukal-iw, d aɛraben. Am yal akk Iqbayliyen. D aɛraben ay d-walin, ay d-qqaren s taɛrabt, ay ttmeslayen s taɛrabt, ay d-qqaren, tɣir tura ma txeddmeḍ akka, ad truḥeḍ ad teffɣeḍ ɣef 8, ɣef 9, ad k-ssalin. Nekkini mačči d... C'est les valeurs kabyles. Nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ, imawlan akken i xedmen. Ḥemmleɣ axeddim-iw, ḥemmleɣ ad kecmeɣ s asarma-inu, ad k-icebber Rebbi ula di Ɛin Wessara, di Ǧelfa. Illa. Mais ad tkecmeḍ, ad twaliḍ amek iga usarma-inu. Ihi, ɣelqen-iyi laboratoire-inu, umbeɛd nekkini j'ai démissionné, nniɣ-asen amek, ad truḥem deg yiḍ, ad tɣelqem ayen, yernu il y a des bombes de gaz, parce que les détecteurs à gaz, nessexdam le gaz et tout. Ak qqaren ɣef la sécurité, et cetera. Nniɣ-as ṣafi tḥesbem-iyi d arebrab. Donc nekkini ttwaḥesbeɣ d arebrab en 2001. Ɣelqen-iyi laboratoire deg yiḍ, ak qqaren axaṭer llant tqerɛatin-nni, neɣ ma ulac ad truḥeḍ, imir ttawin tiqerɛatin-nni, les bombes à gaz, le néon, les gaz, akk les gaz qu'on utilise deg la détection nucléaire pour remplir ça des détecteurs nucléaires. Comme quoi la méfiance envers le Kabyle, c'est Voilà, ils se méfiaient de moi. Nniɣ-as ur truḥem ad tḥebsem, ukan neqqen-itt nbumba di ssuq. Deg winna ixeddmen timecṛ di ssuq, nekk ad ḥebsem, ṣafi nekkini, donc j'ai démissionné du poste de direction, qqimeɣ akken. Donc lliɣ avec le FRW. Asmi d-ssawlen si Ṭṭelyan, nnan-iyi-d qqim ad teqqimeḍ, dɣa qqimeɣ di Ṭṭelyan, et puis tebda temsalt. Wagi d aḥric kan amezwaru si tudert n Deḥman n At Ɛli, seg wasmi i d-ikker, i d-ilul, alamma 2001, acu i s-d-yeḍran akka, mi yella di Ǧelfa. Mi iruḥ ar Ṭṭelyan, d aḥric wis sin, ad nuɣal ɣur-s, i sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.